sungai dia berkuasa. Jarwo gandul pria perkasa, segala jenis ikan dia tundukkan. Megalodon doang yang dia takutkan. Kalau dapat ikan kumat sombongnya, pura-pura batuk ejek temannya. Joget berputar gaya gila-gilaan, di pinggir kali dia pahlawan. Jarwo gandul, si pawang mancing, pawang ikan yang tak ingin maju. Kalau maju, kecebur sungai. Sanggar di kali takut sama istri. HP bunyi nyali langsung tenggelam. Iya PBB, suaranya bungkam. Pulang mancing langsung cuci piring, nyuci baju sampai kepalanya pening. Sama istri takutnya setengah mati. Sangar di luar, nurut di dalam. Jarwo gandul, si raja mancing dan raja cuci piring. Satu langkah lagi. Jarwo gandul, si pawang mancing, pawang ikan yang tak ingin maju. Kalau maju, kecebur sungai. Jarwo gandul, si raja cuci piring. Bebe, bi piring yakin klong, boleh mancing lagi. Aduh.